1 Samuel odhai 19. Katta 5. Saul Daudko so·otna am·a. Jonathan Saulko champenga. Daud jiktangni dakchakako man·e jokoa Samuelona re·anga. Aro Daudko siatchina Saul an·tangni depante Jonathanna aro an·tangni pilak nokkolrangna aganaha. Indiba Saulni depante Jonathan Daudo katchaachim. Aro Jonathan Daudna agane inaha, Angni pagipa Saul nang·ko so·otna am·enga. Uni gimin da·o anga nang·o mol·mola, pringo an·tang namikrakbo aro mittino dongbo aro dongnubo. Aro anga re·ongkate nang·ni dongram patalo angni pagipani sambao chadenggen, aro nang·ni gimin angni pagipa baksa anga agangrikgen, aro anga maikoba nikode anga nang·na agangen. Aro Jonathan an·tangni pagipa Saulna Daudni gimin namako agane inaha. Raja an·tangni nokkolni kosako Daudni kosako papko ka·jachina, maina ua nang·ni kosako papko daka·kuja aro uni nang·na dakarang nambeaha. Aro ua janggitangko jaktango ra·e ua Philistin mandeko so·otaha. Aro Jehova Israel gimikna dal·begipa jogataniko dakaha. Na·a uko nikaha aro katchaachim, indide na·a a·selgri Daudko so·ote maini gimin dosgri an·chini kosako papko ka·gen? Aro Saul Jonathanni ku·rangko knachakaha aro Saul mikchete inaha, Jehovani tanga gita ua siatako man·jawa. Aro Jonathan Daudko okame ia pilak kattarangko una aganaha. Aro Jonathan Daudko Saulona rimbaha aro skang salrango gita ua uni mikkango dongaha. Aro dakgrikani ong·taiaha. Aro Daud re·ongkate Philistirang baksa dakgrikaha aro ua dal·begipa so·otani chi·uamangko dokaha. Aro uamang uni mikkangoni kataha. Aro Saul jaktango sel·uchok gnang noktango asongon Jehova uni namgijagipa gisik uni kosako dongachim aro Daud jaktangchi knalko moengachim. Aro Saul ua sel·uchokchi Daudko pakmao su·chapna am·achim. Indiba ua Saulni mikkangoni jokangaha aro ua ua sel·uchokko pakmao su·aha aro Daud katange ua salo jokangaha. Aro Saul uko nitimchina aro pringo uko so·otchina Daudni nokona manderangko watatachim. Aro Daudni jikgipa Mikal una agane inaha, Na·a da·awalo an·tangko jokatjaode knalo na·a so·otako man·gen. Aro Mikal Daudko kelki gita ong·onataha aro ua re·angaha aro katange jokaha. Aro Mikal bimang dakgipinko ra·e uko palango done skoo do·bok kimilni kodamko donaha aro uko ba·rachi pindapaha. Aro Saul Daudko rim·na manderangko watataha aro jikgipa aganaha, Ua saenga. Unon Saul Daudko nina manderangko watate inaha, Anga uko so·otna man·a gita uko palango angona rimdobabo aro watatako man·giparang napoa nibo, palango bimang dakgimin aro uni skoo do·bok kimilni kodam. Aro Saul Mikalna aganaha, Na·a maini gimin indake angko tol·napaha? Aro ua jokangna gita angni bobilko watataha. Aro Mikal Saulna aganchake inaha, Ua angna aganaha, Angko watbo, anga maini gimin nang·ko so·otgen? Aro Daud katange jokaha aro ua Ramao Samuelona re·baaha aro Saulni una pilak dakako una aganaha aro ua aro Samuel re·ange Naioto dongachim. Aro Saulna agane inaha, Nibo, Daud Ramao Naioto donga. Aro Saul Daudko rim·na manderangko watataha aro uamang katchinikgiparangni jinma katchinike aganengako aro Samuel uamangni kosako dilgipa ong·e chadengako nikoa Isolni gisik Saulni watatgiminrangni kosakona re·baaha aro uamang katchinike aganaha aro iako Saulna aganoa uamang sakgipin manderangko watataha aro uamangba katchinike aganaha. Aro Saul changgittamgipao manderangko watataha aro uamangba katchinike aganaha. Unon Uaba Ramaona re·angaha aro Sekuo gnanggipa dal·gipa pokriona sokaha. Aro ua sing·e inaha, Samuel aro Daudbao? Aro saksa aganaha, Nibo, uamang Ramao Naioto donga. Aro ua uchi Ramao Naiotona re·angaha aro Isolni gisik uni kosakonaba re·baaha aro ua Ramao Naiotona sokkujana kingking re·ange katchinike aganaha. Aro uaba ba·ratangko kikaha aro uaba Samuelni mikkango katchinike aganaha aro ua salgimik aro ua walgimik nagande tuaha. Uni gimin uamang agana, Saulba katchinikgiparangni gisepoma?